wala hakuna uchawi juu ya Yakobo. Tunakemea kila uchawi, tunakemea kila uganga, tunakemea nguvu za giza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu leo moto unawaka, moto unawaka. Ninakataa kulogwa, ninakataa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuna wakati walikuona ni mpole sana, kila kitu kinaweza kikatumwa kwako, wanatuma mapaka, wanatuma ratatatata. Leo ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Ninakataa. Sheria ya ulimwengu wa roho inasema hakuna uganga wala hakuna uchawi juu yangu. Ninateketeza uchawi, nateketeza uganga katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wale ambao wamefanya uganga, wamefanya albadiri, wamefanya mafusho, wamefanya mafundo, katika jina la Yesu natuma moto, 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 moto. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto kwenye uganga wao, peleka moto kwenye uchawi wao, peleka moto kwenye maneno yao waliofukiza, madawa ya kunyunyiza. Moto, moto, moto. Leo napeleka moto kila eneo ambalo limeathiriwa na uganga kwenye maisha yangu, kila eneo ambalo limeathiriwa na uchawi kwenye maisha yangu. Nakataa, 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 nakataa. Fanya vita katika ulimwengu wa roho. Haya, piga, piga hayo mavitu yao, piga, piga, piga. Haya, ni moto, ni moto, ni moto. Huo moto uende kwenye kona, uende njia ninazopita, uende kila walikotega uchawi wa mashimo. Wamekuchimbia mashimo, wakasema jinsi tunavyomzika ndivyo tunavyozika mambo yake. Haya, walivyoviua kwa uchawi vinafufuka. Omba, omba, pigana nao, pigana nao. Maandiko yanasema tutakachofanya kinafanyika rohoni. Kataa, kataa, piga uchawi, piga uganga, piga, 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 uondoke, uniachie. Ndio maana sioni mabadiliko leo. Napiga, napiga, unapigwa, uchawi unapigwa na wachawi. Yale ambayo wameakoroga na kuyaleta kwako, tunayarudisha kwao. Haya, rudisha, rudisha kwao. Huo uganga na maneno ya kiganga yarudisha kwao katika jina la Yesu. Hao waliokulogea familia, yarudi kwenye familia zao. Wameona ni mazuri, yarudi kwao. Walioroga biashara yako, virudi kwao. Hayo mapepo yanarudi, yanarudi, yanarudi. Naona jeshi la mapepo linarudi kwa wenyewe, linarudi kwa wenyewe. Haya, rudi, rudi, ondoka, ondoka. Sina ushirika na uchawi, sina ushirika na uganga. Leo moto, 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 moto wake, moto wake, moto wake, moto wake. Washa moto, washa moto kwenye familia, washa moto kwenye ndoa. Uganga na uchawi vinateketea. Haya, vinateketea. Madawa yao yana expire, madawa yao yana expire, yana expire. Piga expiring date katika jina la Yesu. Yale madawa ya muda mrefu na madawa ya muda mfupi waliokuchukulia kwa waganga, haya kwa jina la Yesu leo yana expire, yana expire, yana expire katika jina la Yesu. Yana haribika, haribika. Yes, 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 yes. Washa moto.